Shalom nyadi dalam Kristus kitai betemu baru dalam roh awak ke Tuhan merekat ke kitai dalam semua pengawa merekat kitai dalam pemeri iya. Amen. Nyadi baka ke sekali tu aku ka ngemai kitai berandau pasal roh iya nya roh Jezebel. Roh Jezebel tu iya nya roh ti jai. Lagi aku madah ke kitai nama ciri-ciri roh tu. Baka ni kitai ka nemu orang ti ngembuan roh tu. Laban tiap roh kitai mesti ka nemu. Roh nya bisi nama ketegal pengawa iya. Ti baka siku orang nya enchuri tentu iya bisi ngembuan roh enchuri. Ti baka siku nya tadi angat iya jampat jampat nganu orang hot temper iya pemangah ku kitai. Iya bisi ngembuan roh ti pemangah. Menyadi dalam Kristus asal iya sikap Tuhan enggau sikap roh uhh ke jai en tadi iya opposite. Reti nya tadi enti bisi siang tentu bisi malam. Enti bisi jai tentu bisi manah. Enda ulih begulai. Amen. Enda ulih begulai. Nya alai kitai mesti ka nemu baka ni uhh roh tu tadi ngereja ka kitai dulu udah nya tadi baru iya ngena kitai lalu ngereja ka orang bukai. Iya lalu ngaga pengawa iya ngemesai ka ketuai iya. Sitan nya tadi. Amen. Nyadi sekali da agi kitai nemu roh nya sapa ari pengawa iya. Lebuh iya inggap ba dalam kitai lalu kitai nyadi ijin iya dia kitai ngereja ka pengawa ti kedeka roh nya tadi. Ari nya kitai nemu roh nya bekeni gaya. Sapa iya. Ba dalam dunya tu menyadi dalam Kristus mayuh udah nyadi. Kes demi kes kitai nemu bisi ke enchuri kitai nemu uhh bisi roh pengerusak sida iya tadi uhh ni ke nginsap gam ni ke nginsap tauka nyirut dadah tauka nyual pil semua bekaitan enggau utai dadah. Tauka injection semua utai ti ulih ngerusak kitai semua nya ari sitan. Ari nya kitai nemu bekeni gaya utai tu nyadi. Nyadi aram kitai meda ba satu Rajah bab 16 ayat 29 sampai 32. Menyadi dalam Kristus aku macha ke kitai. Ke 38 taun Raja Asa ari menua Judah udah megai perintah Ahab anak Omri lalu nyadi raja menua Israel. Lalu iya megai perintah di Samaria dalam pengelama 22 taun. Iya bedosa ngelaban Tuhan. Lebih agi ari bukai ti dulu ari iya reti nya lebih raja-raja ti dulu sebedau Raja Ahab. Dosa baka ti digaga Raja Jeroboam enda chukup ba iya. Iya jai agi ari nya sereta bebini ngambi Jezebel. Jezebel, anak Raja Etbaal ari Sidon, lalu nyembah petara Baal. Iya ngaga rumah geramba ke petara Baal di Samaria reti nya seduai iya ngaga alta ke iya lalu engkah alta nya dalam rumah geramba. Iya mega nirika tiang sadung endur nyembah petara indu ti dikumbai Asrah. Iya ngasuh Tuhan ti Allah Taala Israel lebih agi ngeransi ari ulah raja menua Israel ti ke bukai ti dulu agi ari iya. Menyadi dalam Kristus, kitai udah meratika jaku Tuhan tu. Tuhan enda ngasuh kitai bisi ati dua tiga. Tuhan enda ngasuh kitai kakang ati. Lalu Tuhan enda ngasuh kitai takut menyadi dalam Kristus. Kitai selalu ngasaika kitai tu diberi kesempatan mayuh. Tiap pagi tua dani tua lalu ngingatka kereja, tiap pagi tua dani tua ngingatka bini anak, tiap pagi tua dani baka ni gaya pengawa tu legi. Kadang-kadang tua tusah ka nyerahka semua pengawa tua tauka besampi ngagai Tuhan laban kitai nadai kaul rapat enggau Tuhan. Uji kitai mereti kia, lebuh kitai nadai kaul rapat enggau Tuhan, dia Sitan bekerja. Lebuh tua nadai kaul rapat enggau Tuhan, dia tua muka pintu ngagai Sitan lalu masuk dalam mata tua. Mata tu iya nya pintu roh tua, ku Jesus madah. Nyadi iya masuk dalam runding lalu masuk dalam ati. Ari nya tadi tua dimanipulasi iya, dipengaruh iya lalu ngereja pengawa tekeka iya. Nyadi ba firman Tuhan tu madah tadi Ahab tu tadi iya nya anak Raja Omri lalu merintah menua di Samaria pengelama 22 taun. Lalu iya bedosa ngelaban Tuhan lebih agi ari raja ke bukai ti dulu ari nya. Bedosa agi. Reti iya bedosa tu bisi bisi level iya munyi ku orang putih bisi level iya. Tang menyadi dalam Kristus taja pen pia dosa iya ke bendar iya amat iya nya ngelaban jaku Tuhan. Agi ingat kitai ukum Taurat anang butang anang bula anang munuh orang anang ngemainka nama Tuhan. Tang lebuh aku bula Aku aku butang nama kebuah laban semua utai nya jaku Tuhan magang. Lebuh tuang laban siti ari jaku nya baka tuang laban anang bula. Tuang ngereja ke semua pengawa nya termasuk anang butang termasuk enta dek uhh ngaga penyai nama Tuhan ngena jaku Tuhan sengapa termasuk nya magang. Nya reti iya tadi dosa tuai ke bendar amat ngelaban perintah tauka jaku Tuhan. Nyadi Ahab tu tadi bisi bini, bini iya nya Jezebel. Jezebel tu udah munuh mayuh nabi nyadi dalam Kristus. Udah munuh mayuh nabi. Nyadi kitai nemu ba firman Tuhan tu tadi iya nyembah Petara Baal seduai iya. Lalu ngaga rumah ke Petara Baal ngaga alta ke iya. Sapa enda ngeransi, sapa enda ringat menyadi dalam Kristus. Enda nyalah baka tu udah bisi bini. Tu agi ka ngiga siko. Iya ku Tuhan madah, giga siko indu nyadi ke bini kitai ku Tuhan. Tang kitai ka ngiga dua. Baka ni ke nya lagi deh. Lagi aku sayau ku siko, aku ngagai meda siko. Pia ku Tuhan. Anang bebagi ati. Kitai enda ulih nyembah tauka betuan ke dua iko. Betuan ke momon tauka betuan ke duit, ku Jesus madah. Nyadi tuan enda ulih betuaika tauka betuanka nama nya roh ti enda manah tu. Petara Baal sida tu. Iya ke bisi petara inu Aserah nya tadi. Tua enda ulih nyembah orang nya. Laban dalam pengidup kitai mesti ka bisi keyakinan diri empu ti diberi Roh Kudus ngagai kitai ngambi kitai nemu sapa kitai tu ba Tuhan. Enti kitai nemu sapa Tuhan, kitai nemu sapa kitai. Nya aja. Dalam agi kaul rapat tu enggau Tuhan, baru tu ulih ngasaika baka ni roh jahat tu ulih nyerang kitai. Baka ni roh jahat uhh roh ja roh jai tu tadi ngaga perintah ba dunya tu. Laban sida tu bisi perintah empu, bisi kerajaan empu. Amen. Nyadi iya mega nirika tiang sadung endur nyembah Petara indu, lalu ngasuh Tuhan ngeransi. Tuhan enggai meda kitai bebagi ati. Kingatka menyadi dalam Kristus, Tuhan mati pan enda bebagi ati ngagai kitai. Aku mati ukai ketegal kita kaya. Tuhan mati ukai ketegal uhh kita tu tadi betubuh besai, gamal bajik, sigat. Aku mati tu tadi ukai ketegal uhh kita tu tadi nang sigi patut uhh nerima pemati aku bedau tang ketegal pengasih Allah Taala. Bisi sebab bisi tujuan Tuhan mati ke kitai mensia. Betul iya patut mati ke kitai ku kitai bekenya. Tang Jesus empu ti ngaga pemutus runding lalu ngasuh. Anak tunggal iya, Jesus Kristus, mati ba kayu salib lalu darah nya nuchi kitai ari dosa lalu meri jalai kitai tauka ngaga jambatan ngambi kitai tu pulai ngagai Tuhan baru nengah Jesus Kristus nengah baptisan ai nengah baptisan roh. Laban Jesus udah madah, Aku meh jalai, aku meh pemendar enggau pengidup. Nadai orang sebaka enggau Tuhan. Amen. Nyadi dalam Kristus, lebuh maya nya kitai nemu Tuhan amat chukup ngeransi. Asal iya disebut petara bukai selain ari Jesus, Tuhan sigi ngeransi. Nama kebuah? Nya nadai orang bukai. Nya bala sida roh jai tauka kitai ngumbai iya sitan laban orang nya suba ti kitai meratika ba Perjanjian Lama, sida tu malaikat ti ngelaban Tuhan ba seruga din. Tang sida iya kalah lalu dibuai ke dunya tu. Lalu sida iya mega ngambi peluang tu ka merintah dunya tu lalu merintah kitai lalu malut semua lalu ngasuh kitai tu tadi keliru enggau sapa kitai tu sebenar iya lalu Mua kitai tu uhh ditiru ari sapa? Tentu ari Tuhan. Laban Tuhan Jesus empu datai ke dalam utai ke ti digaga iya nya kitai tu. Ditempa baka gamal iya ke nya iya. Mereti kitai siku nabi ti benama Elijah iya nya iya diiring Roh Kudus tampak rita lurus ba mua Tuhan, takut ke Tuhan, taluk ngagai jaku Tuhan, bisi kaul rapat enggau Tuhan. Semua utai ke disebut ku tu iya nya endang berasal ari firman Tuhan. Nabi Elijah tu endang sigi diguna Tuhan amat-amat kena ngereja pengawa iya. Tang munyi ku madah tadi tang sebedau iya betemu enggau Obadiah. Obadiah tu iya nya siku orang ti percaya. Tang iya tadi di baruh Raja Ahab. Nyadi sebedau ti tu nyadi dia Jezebel tu udah bisi munuh bala sida nabi. Tang lebuh maya nya Elijah ka betemu enggau Obadiah. Laban aku ka bejaku enggau raja nya, ku iya. Nyadi ba dia duai iya bisi berandau. Pengudah nya tadi iya lalu madah ke raja Ahab nya tadi. Lalu iya madah ngagai Elijah tu, tu orang ti selalu ngereja ke pengenyai ngagai aku. Reti nya tadi tujuan udah enda sama. Raja Ahab tu tadi iya udah ngaga pengenyai ba mua Tuhan. Nya alai Elijah tu datai ngelaban iya. Lalu enti kitai meratika bup ne tadi buka buka ne tadi dia Elijah bisi ngasuh sida iya gempuru. Tu udah chapter bukai gempuru lalu sida iya bisi betapat Tuhan sapa ti Tuhan ti idup, Tuhan sapa Tuhan ti nyata, Tuhan sapa Tuhan ti bekuasa. Nyadi sida bisi ngaga nama nya ngaga siti uhh pengawa nya tadi ngambi kita nemu Tuhan sapa Tuhan ti berkuasa. Nyadi sida iya ke iya ke ba petara Baal tauka nabi-nabi orang iya ke uhh tauka kita ngumbai ijin sitan nya tadi uhh sida datai dia lalu sida bisi uhh ngaga nama nya puji enggau sembah ngambi iya ulih nurun ke api ari langit lalu ngancur ke utai gaga sida iya nya. Pia mega Elijah uhh ngadu ke pengawa iya dia Tuhan iya campur tangan ti kitai meda ba uhh ba chapter bukai chapter seterusnya meh. Nyadi maya nya mun aku madah tadi Obadiah ngelalaika sida nabi dalam lubang batu. Kira ke seratus iku sida nabi nya. Iya udah nulung bala orang nya. Reti nya Obadiah tu tadi nang sigi orang betul-betul nangika Tuhan, pechaya ngagai Tuhan. Ketegal iya pechaya iya ngaga pengawa iya, iya nulung orang Kristian. Iya nulung nabi Tuhan. Iya iya nulung uhh ngaika sida nya tadi neh dibunuh Jezebel. Nyentuk ke Elijah tu. Digagai Jezebel. Elijah tu pan takut. Iya lalu lari ke tempat bukai. Kitai ulih meratika nya ba chapter bukai. Nyadi menyadi dalam Kristus, kitai mesti ka nemu sebedau kitai nyuman ke orang, kitai mesti ka nemu utai tu mesti ka dipelajar. Tuan ulih nyuman ke orang ngapa ti tuan enda ngelala Tuhan. Tuan ulih muru antu ngapa ti tuan enda nemu bekeni antu tu tadi tauka sitan tauka roh jai tu tadi ngereja ke pengawa iya. Tuan mesti nemu. Ingat sida bisi perintah ok kerajaan enggau nama nya pangkat sida iya. Ari general ka ti baka polis iya bisi uhh corporal iya bisi dua line tiga line nya sida nyadin mesti ingat nyadi dalam Kristus. Penting tuan mesti bisi kaul rapat enggau Tuhan. Amen. Ingat lebuh tu nyerah diri ngagai Tuhan ukai tua ngelaban sitan. Jesus ngelaban sitan. Amen. Tua semina taluk aja. Ingat, mayuh orang pastor, bishop, pederi tauka utai bukai nya tadi manah-manah utai disebut sida dalam firman Tuhan. Bebungai-bungai udah nya tadi uhh presentation sida gaya sida uhh mandang ka tauka ngajar firman Tuhan nya chukup manah baka ba Bup Kudus baka sida Firasi uhh Farasi nya chukup manah bebaju manah sida Farasi nya. Terang nyemetak amat tek disebut sida Farasi nya tadi tang sida iya ngengkah beban nya ba orang bukai. Reti nya mulut enggau ati sida enda sama. Reti nya tadi, sida iya tadi nadai kaul rapat enggau Tuhan. Mata sida buta, mata rohani sida buta. Iya enda nemu bekeni gaya Tuhan tu sebenar iya amat ngereja ke pengawa. Betul, tua enda ulih seratus persen nemu pengawa Tuhan. Tang Tuhan ulih madah ngagai tua seberapa aja. Amen. Nya dikena tua ngelaban bala sitan, kena tua ngelaban roh ti jai tauka tua nyembuh ke orang. Amen. Semua kitai bisi kuasa nya magang. Diatu Jesus udah ba dalam kitai laban roh iya udah ba dalam kitai. Nyadi kitai nadai utai ke takut agi. Amen. Mayuh kitai nyebut oh Tuhan semak aku. Nama kebuah? Sebenar amat Tuhan ari kitai min udah ba dalam kitai iya nya Roh Kudus iya. Kitai nemu Tuhan tu tiga dalam satu. Apai, Anak, Roh Kudus. Orang ti sama. Nyadi enti Roh Kudus Tuhan bisi ba kitai, Tuhan semampai enggau tua. Tua bula, Tuhan semampai enggau tua. Tua jai, Tuhan semampai enggau tua. Tua enchuri, Tuhan semampai enggau tua. Tua gila bini orang, butang, Tuhan semampai enggau tua. Tua enda ngenyamaika ati Tuhan. Tuhan semampai enggau tua ditu. Pedis ati iya, ngeransi iya, detat ke dulu ba ditu. Laban tiap iko kitai idup sekali, deh nya mati sekali lalu kitai dihakim. Roh Kudus madah ngagai Tuhan nama pengawa kitai ba dunya tu. Bisi kena kitai ngaga pengawa ti keka Tuhan, bisi kena kitai ngaga pengawa ti juluk ati Tuhan ba dalam dunya tu. Ingat, sama da tua enggau Tuhan ataupun tua enggau sitan, kitai tetap belaban dalam roh. Enti aku enggau Jesus, aku ngelaban sitan. Enti aku enggau sitan, aku ngelaban Jesus. Dia nadai tengah-tengah. Pilih meh. Dia nadai tengah-tengah menyadi dalam Kristus. Nya alai ku ngasuh kita milih. Laban ti pegila mata tua nyu tutup nadai masa agi tua. Masa udah belalu. Terlambat munyi ke Melayu. Nya alai tua agi enseput. Terima kasih ngagai Tuhan. Tuhan meri jalai ukai Tuhan ka ngelubahka pengawa iya. Iya enggai siko pan kitai labuh dalam jari ti salah tauka diukum iya belama-lama iya. Terima kasih ngagai Tuhan. Nya alai aku berasai gaga ati menyadi dalam Kristus laban sekurang-kurang nya kitai ngaga pengawa Tuhan. Amen. Tuan nulung orang, tuan ngaga pengawa Tuhan. Asal tua taluk aja. Taluk tu enda ulih sengapa taluk enti nadai Roh Kudus uhh membimbing tua. Tua enda ulih bejaku amat enti nadai Roh Kudus ti dalam tua ti madah ke utai nya ngagai orang bukai. Menyadi dalam Kristus, Roh Kudus, Jesus ataupun Tuhan enda kala control tauka mengawal bala nembiak iya. Enda kala. Enti enda pia nadai guna iya meri kitai tu free choice nyadi dalam Kristus. Ji kitai befikir. Semina Sitan aja ti nguntrol orang, Jesus enda kala. Iya nya pemutus runding kitai empu. Nyadi, aram kitai meda ba Pemandang bab dua ayat 20 sampai 23. Tang tu utai ti salah ba nuan, nuan enda ngerara Jezebel, indu nya ti Ngumbai diri empu seruran ti nusi pesan Allah Taala. Iya ngajar anembiak aku ngaga kereja kamah, lalu makai piring ti udah diberi ngagai keramba. Aku udah meri iya awak endur iya ngesalka dosa iya. Meri awak, Jesus meri awak ngagai kitai semua. Tang iya enggai ngelekaka pengawa iya ti kamah. Nya alai aku deka ngasuh iya gali ba peninduk ti endur iya enggau sida ti butang, enggau iya deka natka pemerinsa ti besai. Aku deka ngereja tu diatu. Semadi meh sida ngesal ati sereta lengkaka kereja jai ti udah digaga sida enggau iya. Aku mega deka munuh bala anak iya. Lalu udah nya semua eklisia deka nemu aku meh iya ti nemu peragam enggau peneka ati genap iko orang. Aku deka balas genap iko kita nunda ke pengawa ti udah dikereja iya. Ingat, peragam peneka ati genap iko orang. Aku deka Balas genap iko kita nunda ke pengawa ti udah dikereja kia. Bereti kitai menyadi dalam Kristus, ingat Tuhan nemu peragam ati kitai, nemu runding kitai. Kitai enda ulih ngemula kia. Kitai ulih ngemula ke orang bukai, kitai ulih ngemula ke apai, ngemula ke indai, ngemula ngagai orang bukai. Lebuh tua bula reti nya tua bisi tinggi ati laban tua enggai alah. Munyi ku orang putih tua enggai alah berchallenge enggau orang. Enggai enggai alah laban tua ngena style tua empu ku tua. Salah. Ku Jesus madah ti deka enggau aku setiap hari ngeregang diri. Nama reti ngeregang diri? Tua mesti ngemaruh kediri empu nyerah semua ngagai Jesus taluk ngagai jaku iya. Ukai tu ngena style tua empu, tua macha Bup Kudus lalu tua ngereja pengawa Tuhan. Ngena keyakinan ngena keyakinan tua empu. Kingat meh nyadi dalam Kristus. Tua enda ulih ngajar orang bukai ti enda Roh Kudus madah agi tua dulu. Nama patut digaga tua. Tiap orang bekunsi, tiap orang ngaga pekara ajih. Muru antu nyuman ke orang, orang nya mesti ka ditegu Roh Kudus dulu ati iya sebedau ngaga pengawa nya. Tua enda ulih alu terus-terus ngaga pengawa nya. Tua mesti ka bisi iman, betul iman. Iman mesti ka bisi kaul rapat. Ti semina iman aja agi bedau chukup. Kaul rapat tua bisi laban ku Jesus madah tua enda ulih ngena jaku Tuhan tu ngambi faedah tadi ditepu dalam tua ngambi ke tua terkenal manah amat firman da bacha inya manah amat style ne bekuba rindu ku meda gamal ne sigat. Salah nya menyadi dalam Kristus. Tiap kali tua datai ke gereja tauka ninga orang bekunsi jaku Tuhan diperatika kitai ukai orang ke madah nya. Nya ika amat. Laban ti baka aku, aku pun enda sempurna baka kitai semua. Kingat ke, chara tua pun manah tua semua datai ari tua semua enda sempurna. Nya meh nama kebuah semua utai ngai nyadi magang lebuh tua ngereja pengawa Tuhan laban tua ngai ngeleka ke pengawa ti udah digaga tua. Sikap tua enda dileka ke tua baka suba. Ari mit sampai ke tuai sampai ke mati enda berubah-rubah. Nadai penyadi baka nya ukum Tuhan kitai ba pengujung iya. Nya mih menyadi dalam Kristus. Nyadi enti baka sehari tu kitai bisi uhh ditegu Tuhan ati. Laban kitai nemu Tuhan tu endang sigi amat Tuhan ti idup nyadi dalam Kristus. Kingat ke menyadi dalam Kristus laban Jesus enda kala bula. Iya enda kala bula ngagai kitai lalu iya ukai pemula baka ku madah tadi. Laban Jesus tu meh orang ti kudus, orang ti nadai penyalah. Tang ketegal dosa kitai, semua dosa-dosa ti udah digaga kitai nya tadi enggau semua hukuman ti patut ningang ba kitai nya tadi ditinggang ngagai iya lebuh iya mati ba kayu salib. Nya alai menyadi dalam Kristus. kitai patut nitihka pengawa Tuhan, pengawa apai kitai. Nyadi ba ditu aku bisi lapan iti baka ni chara kitai uhh ulih nemu sapa ti ngembuan roh uhh roh ti jai tu tauka ciri-ciri roh tu tadi iya nya roh Jezebel. Nyadi ditu roh keterubah roh Jezebel tu tadi iya operate tauka iya enda milih indu laki. Roh Jezebel tu tadi enda milih indu ataupun laki enti ka ngena orang nya. Iya ulih ngena indu, iya ulih ngena laki. Ukai ba indu aja. Taja pan kitai nemu ba dalam Bup Kudus bisi nyebut Jezebel tu tadi bini Ahab tadi. Nombor dua, roh tu ulih ngasuh aaa kitai ngontrol orang bukai. Kitai ulih aaa ngaga manipulation iya nya ulih mempengaruhi sida iya. Ulih ngaga sida keliru. Ngambi sida enda nemu destinasi sida ti ke betul. Ngambi sida enda nemu sapa sida iya. Ngambi sida enda nemu sida iya bisi ngembuan kuasa. Ngambi sida enda nemu sapa ti mati ke sida iya lebuh sida iya agi bedosa. Roh tu chukup landik ngereja pengawa. Nya alai roh tu kitai mesti behati-hati laban roh tu roh ti kuat. Tang ukai ga aku madah enta deh kitai mesti takut betul. Enti kitai nadai Tuhan kitai patut takut ke sida iya laban tua tu semina tubuh mesti tu. Tuan ulih ngelaban roh nya. Tua mesti ka betuai ke Tuhan. Kitai mesti ka nyembah Tuhan. Muji Tuhan kitai, ngaga kau rapat enggau Tuhan kitai. Lalu Tuhan idup ba dalam tubuh kitai, ba dalam runding kitai, ba dalam ati kitai. Lalu ari nya tadi, iya ngamatka jaku semaya iya ngagai kitai lalu iya ngelaban orang nya. Semina kena ngelaban roh ke jai tu. Mesti ka ngena roh ngelaban roh. Ukai baka siko nya udah kena rasuk roh iya ngelaban iya ngelaban kitai. Kitai tu nadai ngembuan nama-nama Tuhan enda semua enda angkat ka ngelaban iya pasti sigi kalah. Nya alai roh mesti ka ngelaban roh. Kitai nemu Jesus tu nang sigi orang ti berkuasa. Ukai semina nya aja roh Jezebel tu tadi. Iya chukup kuat, chukup kuat. Iya ka nguasai nama utai keka iya. Kitai nemu roh tu tadi iya nya munyi ke Melayu tama. Iya enda nemu puas. Nya sigi nature roh jai. Iya enda nemu puas enti kitai meratika ba John bab sepuluh ayat sepuluh, Aku datai deka ngerusak, aku datai deka enchuri, aku datai deka munuh. Nyadi nadai utai manah ba dalam roh nya. Nya alai kitai anang nerima roh ti beza nya. Titihka jaku Tuhan, taluk ngagai jaku Tuhan. Ke nemu tiga nya tadi, roh tu ulih ngasuh kitai takut enggau kitai ulih befikir kitai tu uhh enda layak ku. Tuhan mati ke dek uhh enda layak. Aku enda layak, iya sigi amat layak. Betul. Tang Tuhan mati ka kitai mensia ngaga jalai ka ngambi kitai pulai baru. Pechaya dek iya. Uhh aku nyadi pechaya laban aku tu tadi nyudah kalu balat ngaga pengawa ti jai. Digaga ku magang-magang ulih kitai meratika kitai tu tadi nyu down kitai tu asai iya. Kurang percaya meh kitai tu tang Jesus minta kitai 100% percaya iya ngasuh ngeliru ke runding kitai ngeliru ke ati kitai. Nya nemu tiga nemu empat tadi iya nya. Roh tu menggoda. Amen. Roh tu menggoda. Baka aku madah tadi, ukai indu aja, ukai laki. Enti roh tu bisi bisi ba laki, iya menggoda indu. Iya menggoda semua orang. Nadai ngira. Nya sigi pengawa iya ngerusak, enchuri enggau munuh. Sigi pengawa iya. Mayuh orang takut ke Jezebel tu dalam ba firman Tuhan. Nyentuk ke bala nabi abih dibunuh iya. Nyentuk ke Ahab nyen tadi begulai enggau iya lalu ngaga petara Baal, nyembah petara Baal, niri ke tiang meh nya laban bisi petara indu Aserah ku iya nya tadi. Mayuh petara ku seduai iya nya. Nya alai Jesus ngai meda pasal nya laban Jesus ngai tiduakan. Tua ngai nyadi bisi Jesus enggau bisi sitan ngai nyadi menyadi dalam Kristus. Udah nya tadi ukai ketegal menggoda aja roh tu tadi iya nya ngaga pengawa sexual immorality. Immorality. Kitai mesti ka nemu nya. Nadai utai manah ba dalam roh jai tu. Amen. Nombor lima iya nya tadi Jezebel iya ngereja pengawa tang iya ngajar utai jai. Iya ngaga tauka iya ngajar pengawa ti jai ngagai nembiak Tuhan. Amen. Chukup jai. Iya madah ditu teach false doctrine ku iya madah. Nyadi ba nemu enam nya tadi roh Jezebel tu iya chukup kuat mempengaruhi orang bukai ba dalam leadership ba dalam pemimpin iya mesti ka iya aja. Kitai mesti nemu tu. Iya enggai kalah iya mesti ka iya aja menang. Biar tu nyebut tai amat din no ku iya. Engku tu engku nya utai tu mesti ka begitu. Aku enggai iya bezi nya lagi. Aku ka iya mesti tu. Salah ngedeh nya iya mesti ka begitu. Reti nya iya mesti ka ngia aja betul. Mementingkan diri sendiri. Amen kitai ulih merati. Lebuh kitai enggau iya kitai deka ngereja pengawa iya, iya tetap nulung kitai. Roh Jezebel tadi. Nya alai roh-roh uhh ti ke jai tu tauka satan tu tadi sitan ku kitai iya ka nunda chara Tuhan. Amen. Berhati-hati kitai enggau kaban belayan ti kitai meda orang bajik bekeni gaya ti kitai meda orang ke sigat bekeni gaya anang meda penampilan. Tauka aku madah anang ngelebihka penampilan ari Tuhan. Kitai mesti nemu nya. Dalam Tuhan kitai mesti ka nemu ukai kitai ka nyebut nuan Kristian aku Kristian berapa lama 17 taun. Bekeni gaya pengidup deh begetu aja sama aja bisi masalah dalam pengidup deh. Orang Kristian iya udah lama nai ibuh ke lama iya baru dua taun setaun ke nya Tuhan negu ati iya Tuhan nemu iya. Terus berubah terus iya. Jako iya lain, gaya iya lain, semua iya lain nitihka sikap Jesus, attitude Jesus. Nya alai ari nya kitai ulih meratika iya seberapa banyak ataupun sedikit pan kitai nemu bekeni gaya Tuhan tu tadi membongkarkan nama uhh pengawa iblis tauka chara iya kitai ngelaban iblis nya. Laban sigi nya munsuh kitai. Nyadi nemu tujuh dalam pemimpin enti nyema pemimpin nya lemah pengawa roh Jezebel tu tadi bejalai enggau manah. Nama kebuah laban iya selalu ka ngambi ulih. Ti pemimpin nya lemah aku mansang kin aku deka ngelaban iya lalu aku ka deka nyadi pemimpin nganti iya. Biasa nya menyadi dalam Kristus. Roh jai tu Tinggi ati nya iya, mementingka sendiri nya iya, kitai ulih meratika nya semua ti ke jai. Nya meh enda ibuh ku madah ke bepusin-pusin nya meh kitai lalu terus bejaku terus terang aja ngambi kitai nemu bekeni gaya utai tu. Penting nya tadi utai ke sebut ku tu nyemetak ngagai bala kitai semua. Amen. Mimit mayuh kitai mesti ka meratika firman Tuhan ukai meratika aku ti madahka firman Tuhan tauka gaya aku tu tadi tauka tempat aku tu tadi baka ni gaya tang penting agi kaul rapat enggau Tuhan ingat menyadi dalam Kristus. Ka meda kejayapan ka meda kuasa Tuhan taluk ka nyuman ke orang ka muru antu taluk nya aja nadai utai bukai. Amen. Taluk perlukan roh kudus. Tuah mesti ka besampi tuah mesti ka bepuasa tuah mesti ka macha firman Tuhan. Laban kitai idup ukai ngena roti aja, ngena roh pia eh. Nyadi, ke nemu lapan nya tadi, roh Jezebel. Enda bertobat. Enda nyerah diri ngagai Tuhan. Sigi enda. Mati idup sigi enda. Nya mih Jesus madah, Aku udah meri iya awak lalu ngambi iya ngaga pemutus runding ninggal pengawa jai iya ti titihka aku. Tang Jezebel nya tadi bini Ahab tadi enda peduli ke nya ngasuh iya nyuka munuh Elijah nya tadi. Tang Tuhan nemu. Tuhan nulung Elijah. Menyadi dalam Kristus kingat ke manah-manah. Enti tua maya diatu enda ulih ngasaika peperangan rohani reti nya mata rohani tua buta. Nama kebuah aku nyebut buta? Tua enda ngasaika peperangan rohani ba dalam alam roh. Tiap Kristian mesti ka nemu peperangan rohani nya udah nyadi dulu baru pengawa nya nyadi ba mata kitai tauka ba dunya tu laban iya manifest nyadi ba alam roh lo baru nyadi ba ba mua kitai tu menyadi dalam Kristus. Enda nyalah ke baka tua jadi kitai kawin udah enta ari begulai lalu bisi anak. Nyadi chara tu ke bisi anak tu tu mesti ka bisi indu laki. Sah kawin lalu berumah kediri kini uhh nama nama meh tang sapa ke ngidup ka anak nya dalam kandung nya. Enda nyalah ka aku empu tanah ende empu ai tua ka nanam durian. Simpan ne dia leka durian nya ngambi iya tumbuh lagi de lagi de nyiuh ke ngena ai engku udah tanah ngi udah leka siku nya udah ai sapa ngidup ke iya Jesus ti ngidup ke iya sapa ti bekuasa iya ke ngidup nya ke bekuasa agi amen. Nya mayuh orang ku oh congratulation congratulation ti sida nemu amat nyadi dalam Kristus. Terima kasih Tuhan laban udah meri roh kudus ngagai anak aku ba dalam kandung bini aku. Nya ke betul iya amat. Ukai madah congratulation satu, congratulation dua, congratulation tiga, congratulation empat, congratulation lima, congratulation enam. Ukai baka nya menyadi dalam Kristus. Amen. Kitai mesti ka bejaga-jaga. Amen. Tuhan enda ulih dikemula kitai. Nyadi baka ni kitai ka ngelaban roh tu iya nya kitai anang meri roh Jezebel tu tadi dalam pengidup kitai. Kitai mesti ka ngelaban iya. Kitai mesti anang nerima iya. Nombor dua, kitai mesti ka bertobat. Kitai mesti ka ngaga pemutus runding nitihka Tuhan kitai. Amen. Bertobat meh Jesus pertama kali madah ngajar bertobat meh kerajaan sudah dekat. Jom dibaptis bertobat meh kerajaan sudah dekat ku iya. Keterubah duai madah ke firman Tuhan ngagai orang bukai. Ketiga, mesti ka pechaya ngagai Tuhan. Keempat, tua mesti ka madah ke orang jaku Tuhan. Ukai jaku nya tadi tua ke ngambi iya nyadi ke benefit tua. Nya salah. Nyadi, kelima, tua mesti ka bisi self control nama-nama utai tua mesti ka bisi self control. Tua enda ulih ngawa orang bukai, tua enda ulih ngakim orang bukai. Orang ke ninga jaku enda ngawa. Tua udah madahka firman Tuhan, ok, mutus runding ba iya. Reti nya tanggungjawab udah ba iya. Tanggungjawab tua udah selesai laban tua udah madah ngagai iya. Amen. Nyadi tua mesti ka ngelaban uhh runding tauka ati tua ti ngasuh tua tu tadi lemi uhh ti ngasuh tua tu down tauka. Asai ke enda digalakka aku tu asai ke enda ngawa meh deh aja meh uhh berita ke firman Tuhan aku tu begitu aja lah aku tu begitu aja enda ulih pun kinya menyadi dalam Kristus. Ok aku tu mesti yakin laban roh kudus udah ba tua amen. Nyadi baka aku madah tadi iya nya self control ne tadi nemu tuju self control ne tadi uhh kitai enda ulih ngawal orang baka aku madah kitai enda ulih ngakim orang semina Jesus ja ulih. Ngakim orang. Iya ke ngawal ko kitai tu tadi pastikan sida iya ngereja ke pengawa Tuhan. Tua ulih ngajar awak ke Roh Kudus bekereja. Tua enda ulih maksa mutus runding ba diri empu. Tang tua ulih madah jaku Tuhan awak ke baka aku madah jaku Tuhan disebut aku tu uhh bejaku enggau dalam ati enggau runding kitai. Amen. Nyadi nya aja, nyadi aku beterima kasih ngagai Tuhan uhh diberi peluang baka tu menyadi baka tua ke sebedau tu, tua empai betobat, kitai mesti ka betobat. Ingat. Idup tu kesempatan amat betul. Sagi seput tu bisi pulai meh kitai ngagai Tuhan menyadi dalam Kristus. Pulai meh Tuhan nganti, Tuhan nganti. Terima kasih ngagai Tuhan. Nya alai laban sepiak tu panas tadi nya aku tu nyau bepegai ke telefon tang terima kasih ngagai Tuhan uhh penting ga bagi aku te kesebut ku tadi nyemetak mega ngagai kitai semua. Subscribe, share enggau like video tu. Terima kasih Tuhan. Ku minta dalam nama Jesus. Amen.